My correct correct people, welcome to Banter for Pidgin. This video na about Anita Joseph. Anita Joseph na one Nigerian actress wey be say she dey call herself Mother Hen. She come surprise her husband o with big birthday party. So na wetin this video go be about. As you can see say everybody dey happy for this video, and as you dey watch, I wan make you dey happy o, and as you dey happy, make you subscribe to my channel, and you no dey take anything. This subscription button na free o. I wan make you subscribe, and I dey tell you say if today na your birthday, I dey wish you happy birthday o, and I hope your mama, your papa, abi your boyfriend or abi your husband, your auntie, your sister, your wife go surprise you on your birthday o. Even if say they no surprise you, don't worry. Birthday no dey finish. They go surprise you one day. Even if say na one agege bread wey dem buy for you, make you manage am like that, because things dey cost for Nigeria right now. So make I leave una, make una dey enjoy the video. Abeg, abeg, I dey beg you, abeg, go subscribe to my channel. I love you guys well well. If you see the way I love you, una no go believe am. Anyway, make I leave una too, so that una go enjoy the rest of the video.